Jeg hedder Christian Fleischer Rix, og jeg er illustrator og animator, og samtidig så skriver jeg også tekster til forskellige ting og sager. Ja, uamet Rasmussen Larsen ataqarpunga iliniusiorfmili ulluinnerni aqutsisuulluga. Iliniusiorfimmi aaqqissuisut sudiaat assiingittut sudiaannertuut aammaluminnerusut ulluinnerni aqutarivakka. Tegneserien Manguar, den handler om storfangeren Manguar, som en dag ser en hvid hval med en stor sort plet. Han får at vide fra sin far, at sådan nogle slags dyr, de tilhører månemanden, så dem skal man helst holde sig fra. Men Manguar, han kan ikke lade være. Han synes simpelthen, det er for spændende, så han fanger den hvide hval alligevel, og ender jo så med at gøre månemanden vred. Og månemanden udfordrer ham så til en duel, hvor de efterfølgende så efter duellen inviterer månemanden Manguar op til sit hus i månen, eller på månen. Og så lærer han jo lidt om regler og livet og moral og etik. Så han bliver lidt klogere på den tur, Manguar. Jeg håber, at elever de selvfølgelig får en god introduktion til de grønlandske myter, og kan få lidt en idé om, hvad der blev fokuseret på dengang. Og selvfølgelig også, at man kan lære lidt af myterne, også i dag er meget aktuelle, omkring hvordan man passer på naturen og respekterer både naturen og hinanden. Tassimaakami siornaakkunni iliniusianik suliaqarpungut nuqarlornut kalaals atuartitsinermi atungassani. Atuakkat assigiingitsut atuffarissaatit nutungasut suliaqarfiginikkuugu soorlu oqaasaqatinginalimassakkat. Taamaattumik aamma takusinnaavarput siornaak manguaqqatut ittumissaqqummersitsariaqarluta. Uani aamma atuartitsinermi soorlu allatanik paasinninnermi suliaqarnermi suderiutsassiingittu iserfingiartuartussaanamikki. Taavalu aamma taassumasaniatigut oqaasaqatingit soorlu manguaqqamiittut takisoorsuungillat tassa nalimmassangaallutik. Taamaammat amigaatiinikungatsi tamakkuga. Taava Christian saaffigineqarnikuumaangaanniit manguarsuliarisinnaanera. Taavat Christiaakkuersillu qoinartu. Nomineringen, den betyder meget. Selvfølgelig er jeg beæret over først og fremmest. Samtidig så er jeg også glad for, at en tegneserie kan få en anerkendelse som både underholdende, men også som et pædagogisk værktøj til læring og oplysning. Så det er jo super fedt, og jeg synes, det er godt at se og vide, at der er en opmærksomhed om de ting. Portassuuna saqqumnersitapsiunertaranikuua nuqarlornut tassa første klassimi 3. klasse muksiasor 3. klasse klimu iliniusian suliaqarnermi una saqqumnersitaaqo kisianni oqarsinnaaruga tamaginnit atuarneqarsinnaaru amma atuffassissutitut unnukku innalerluni anaanaimmaa taatallu atuarsinnaavaa taavalu assilia eqqartorlungi qaloqatingissutingalu tassimaappa atuarfimmiinnatorneqarsinnaangila aamma inuiaqatingitavama atorsinnaavaa. At dykke ned i savnet, det var spændende. Nu har jeg jo beskæftiget mig med nogle grønlandske savn før, blandt andet Gassesup. Ja. Og jeg har faktisk længe
senere år tænkt på at fortsætte med at tegne de grønlandske sagn, og så var det jo bare super fedt at blive kontaktet af jer, Anna-Katharina, hvor jeg blev spurgt om jeg havde lyst til at illustrere Manguar-historien, og det ville jeg selvfølgelig meget gerne. Så det var jeg glad for, at jeg fik den chance. Ja. Nakadatingoqarnarsinnaavunga Christian pilluaqqullugu aamma quyavugut suleqatingissimanitsinnak nalungikkaluarpara масаку аққиссуисумаанииммиттор кисианни синнерлугу қуяффингерусиппаккит аннакарин сулеқатингиллуарсимаакку нериуппунгалу нунатсиннииттут атуартут ангайоққаат уна атуарлуарумаараат иммақалу уннукку инналераанни атуффатсиллуни илуанииттаам эққарторнеқарсинаа. Ja, i forlængelse af det, du lige har sagt, så vil jeg også gerne sige tak, fordi I har åbnet op for muligheden for at benytte det medie her i undervisningssammenhæng. For jeg tror også virkelig, at det kan flytte noget, både børn og det er tegneserier, de kobler tekst og illustrationer så tæt sammen. Det kan også hjælpe børn og motivere børn og unge til at læse lidt mere. Og også dem, som måske har lidt udfordringer med at læse, det at de kan koble både billeder og tekst sammen, kan gøre det nemmere for dem at forstå tekstens indhold også. Og jeg synes, det er super fedt, at I har givet chancen og åbnet op for muligheden for at få mediet ind i undervisningssammenhæng også.